Hmo no ces txog 12 sij tag hmo ces toj pob los txhub peb tus tij laug thiab tus niam tij lawv lub tsev neeg tuag tag huv si li no na, lawv tu siab tiag tiag li os. Tuag lawm tiag tiag lawm. Tus niam nyab tseem nyob me me lus tuag los hauv ni lawm yom. Anh em ơi, bảo những người dân ở đây này giúp dọn cái này xuống người kia đi. Txhob drama hu, koj ntxias hab yus nyob yus ib lub tsev ua cas kuv hnov kuv quaj kuv lem ntag, kuv tsis hnov cuag ob tsi ntag. Hab nyob nyias yog Thaib hnov Thaib yuav ua caum neej nyob ntawm Thaib. Tshuav tus twg thiab? Lauj. Lawv yus lawv pob kiag thaj ni xwb ntag, txhub kiag xwb, tshuav ntawm txheej nkawd lub puas yog tej.